Nyt on liikku tervetuset, arvoisat valkoisolentit, ja tere tulemasta valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Iinotto. Tänään video räägit natuke vaimsusesta. Mõtlesin paljudele inimestele, paljudele oma õpilastele, paljudele oma teraapiaklientidele, paljudele oma sõpradele ja tuttavatele ja ka ise endale. Sest see, mis ma praegu räägin, on minu isiklikust kogemusest, nii nagu ma praktiliselt kõik asju siin räägin, läbi isikliku kogemuse, läbi selle, mis info mulle tuleb ka nii-öelda ühisväljast, et mis teemad on aktuaalsed. Aga täna see vaimsuse teema, see on üks asi, mida ma olen ise täpselt nii teinud, nagu ma risti vastupidi täna räägin. Nimelt ma olen varasemalt tohutult palju õppinud erinevaid asju, erinevaid praktikaid, erinevaid lugenud, vaimseid õpetusi, käinud kursustel kunagi mingisugune 10-20 aastat tagasi vähemalt või rohkem, 15-20 aastat tagasi. Ja siis ma avastasin ühel hetkel, et ma tean teoorias tohutult palju, aga ma ei rakenda. Ma ei rakenda seda ja siis ma tükk aega mõtlesin, et mis mul viga on, et miks ma ei rakenda. Ja siis ma sain aru, et tegelikult ma ei rakenda sellepärast, et see tarkus, mida ma olen endasse nagu ammutanud, ma ammutasin tolla ajal nagu täiesti niimoodi, see tõmbas mind nii ligi ja ma nagu hingasin seda sisse, mul oli seda nii vaja. Aga see põhjus, miks ma seda kõike nii palju tegin, oli sellepärast, et mul endal ei olnud seda oma väge veel sellise koha peal, nagu ta täna on. Ja ma vajasin neid õpetusi selleks, et natukene saada aru, kus ma ise asun, mis on see minu tõde, kuna siis minu see tõde ei olnud veel avaldunud. Ja mingil hetkel ma avastasin, et tegelikult mul ei olegi midagi viga, et ma neid nii palju asju õpin ja käin ja kuulan ja loen ja vaatan. Ja, et asi on lihtsalt selles, et need asjad, mis tulevad väljaspool mind, et need ei ole 100% minu tõde. Ja on täiesti okei võttagi mingist asjast mingi jupikene, võtta see omaks ja jätta ülejäänud sinna paika. Ja teisest asjast võtta võibolla mingi palju suurem jupikene, võtta see omaks ja mis kõik, mis üle jääb jätta sinna paika. Ja sellest minul niimoodi kujunes enda selline tõde välja, et see läks nagu, võtsin need, mis mulle sobisid, ülejäänud jätsin sinna paika. Ma tean, et need on olemas, mul on võimalus neid kasutada, kui ma tahan. Ja kui ma ei taha, siis ma jätan need sinna paika. Mingid asjad on mul olnud niimoodi, et ma jätan pool mingist asjast nagu, pool jätan nagu tähelepanuta ja siis mingi 50 aasta pärast see asi tuleb nagu uuesti minu ellu tõenäoliselt siis, kui ma valmis rohkem olen. Ja ma võtan selle ja ma hakkan seda kasutama. Aga selle tänase video, see mõte ja see, millest ma tegelikult tahtsin rääkida, on see, et vaimsusest ja üldse igasugustest õpetustest meie elus on tegelikult kasu vaid siis, kui me seda oma elus kasutame. Ja see on üks asi, kuidas mina 20 aastat tagasi kasutasin nagu risti vastupidi, et ma õppisin hästi palju, aga ma lõppkokkuvõttes ei rakendanud praktiliselt mitte midagi. Ja siis oli see, et ma teadsin teoorias väga palju, kõik, mis mulle öeldi, ma olisin, ja teadsin, aga ei rakendan ja tegelikult sellega mitte midagi ei muutu. Täna mul on see, et ma ju rakendan ainult, ma teen neid asju, mis on minu seest tulevad. Ja sellepärast ma rakendan ainult seda, mis on minule omane ja ma räägin ka ainult sellest, mis on minule omane. Eks siis, kui kellegil on midagi, mida te minu jutust saate, see on väga tore. Ja kui keegi ütleb, et aga ma ei saa siit mitte midagi, siis on ka väga tore. Siis on tõenäoliselt kuskil mujal mingi teine asi, mis on sinule palju omasem, sinule vajalikum selle hetkel. Ja siis tulebki nagu minna sinna, sest kõige tähtsam on see, et kasutada ka siin seda oma sisetunnet ja seda, vastavalt seda tõmmet, sest meid viiakse läbi selle sisetunde täpselt õigetesse punktidesse. Niimoodi, et me jõuaksime lõpuks punktist A, kus me alustasime seda kehastust, punkti B, mis on siis selle kehastuse lõppfaas ja see, kuidas iga üks selles teekonnas käib, käitub, mõtleb, tunneb, liikub, siis see on,
see on esiteks vabade valikute tulemus, igal hetkel me saame uuesti valida. Ja teine on see, et lõppkokkuvõttes ei ole tähtis, kuidas sa jõuad punktist A punkti B. Tähtis on see, et sa sinna jõuaksid ja mõni ei jõuagi ja siis on ka hästi. Et ehk siis tänase video sõnum on see, et igasugustest õpetustest on kasu siis, kui need rakendada. Ja midagi ei juhtu ka siis, kui sa neid ei rakenda, siis lihtsalt ei muutu midagi sinu elus. Et see on minu isiklik kogemus, minu mineviku kogemus ja ma räägin seda sellepärast, et võib-olla mõni inimene jõuab läbi selle minu kogemuse natuke kiiremini sinna, kus ta tahab jõuda, sest minul hakkas see asjad muutuma alles siis, kui ma hakkasin need asju rakendama. Ühte või teist või kolmandat asja ühel või teisel kolmandal viisil, aga lihtsalt rakendama. Ja selline rakendamine on üks asi, teine on järjepidevus, mis on minu puhul ka üks selline asi, mida ma olen pidanud nii harjutama, niivõrd, nagu et see ei tule minul loomulikult. Ma olen selline emotsionaalne inimene, et mulle mingid asjad korra meeldivad, siis ma natukse aja pärast vaimustun millegist muust, jätan võib-olla selle vana sinna, aga no, see on nagu minu minevikus, ma olen olnud selline. Praegu on olulise stabiilsem asi, ma tean, mis töötab, ma tean, milleks mina olen võimeline, milleks tegelikult kõik inimesed on võimelised, täna ma kasutan neid, küsin abi, kui vaja on nendes kohtades, mis ei ole minu tugevad küljed ja ei olegi ühtegi probleem, et lihtsalt väike meeldetuletus. Vaimsusest meie elus on kasu vaid siis, kui me seda oma elus ka kasutame. Nii et selliste sõnumitega mina täna lõpetan ja soovin sulle ilusat päeva.